Arkadaşlarımız bir grafik hazırladı bu noktada. Bugüne kadar öldürülen Hamas liderleri, suikaste uğrayan Hamas liderleri diye. İzninizle ben biraz sözü size bırakmak isterim. Tarihsel anlamda bize ve izleyenlerimize de anlatacak Tabii daha bunların fazla. içerisinde Gazze'de öldürülen 2004 yılında Şeyh Ahmet Yasin'in çok önemli bir kişiydi. Roket saldırısıyla bu saldırıyı sevgili izleyiciler belki hatırlamaz ama ben söyleyeyim, yarısı olmayan bir ceset olarak, ya tekerlekli sandalyeyle gidiyordu. Bu çok büyük etki yapmıştı. Diğer rantisi olsun, bunlar güçlü insanlardı. Ama şu Salih Aruri Beyrut'ta yani hiçbir yer güvenli değildi. Ama şunu altını çizerek Kaan Bey şunu söylemek istiyorum. Yani bu kadar yıllar bu bölgelerde dolaşmış bir kişi olarak söylüyorum. Hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Yani bunlar efendim ne oldu işte masumane. Çünkü yapılan bütün olgu nedir? Bu olgu işte sizin de belirttiğiniz gibi efendim Soğuk Savaş'tan sonra bu bölgedeki bölgesel ve bunların büyük çoğunlukla baktığımız zaman bunlar kanaat önderleridir aynı zamanda. Bunları öldürdüğünüz zaman örgütün başsız savaşı kalarak örgütün ne yapacağı efendim kendisinin altında bulunan efendim Hamas örgütü sadece örgütsel sistematik olarak bakmamak lazım. Hastaneyi yöneten, efendim bölgedeki bankacılık faaliyetlerini bile yöneten, adeta orayı Hamas rent haline getiren bir şeydir. Yani bu öldürülen Hamas liderlerinin bir önemli ayırıcı özelliği daha vardır. Hepsi efendim komutan ve sıralı. 2 kişi dahi kalsa bir tanesi komutandır, birisi devam eder ve bu etkinliği bitirmez. Sizin sorunuz çok güzeldi. Onu ifade etmek istiyorum. Peki İran'da bu şekilde nasıl halkın tepkisi diye baktığınız zaman özellikle İran olsun, Irak olsun, Suriye olsun yerde halkları ayrıştırmaktan ziyade ne yapar? Efendim burada yaşayan halkları özellikle Hamas olsun, Hizbullah olsun bölgesel ve çok da etkindir biliyorsunuz. Kudüs Gücü Komutanı en önemlileri tabii biraz sonra ifade etmeye çalışacağım. Bu hem İran'ın stratejisine bakmak lazım hem de üç ayaklı stratejisine bakmak lazım. Hem de bu olaylar karşısında genel bir perspektifte hem de ABD'nin şeyine bakmak lazım. O zaman dilerseniz hepsini ayrı ayrı bir gündem oluşturalım. Evet. Ayrı ayrı bakalım. Bir Zeki Bey'e de söz hakkı tanıyalım. Evet, estağfurullah. Öldürülen Hamas liderleriyle ilgili. Zeki Bey sözü size bırakayım. Sonra daha detaylı konuşacağız zaten. Özellikle en önemli noktalardan biri şöyle de bakmak lazım. Bundan sonra ne olacağı. Buyurun Zeki Bey. Kaan Bey şöyle bakmak lazım. Öncelikli olarak bir hukukçu olarak söyleyeyim. Bu katliamın hukuki gerekçelerinin ve hukuki altyapısının bundan sonra ne olacağı, uluslararası hukuk yansıması ne olacak onu anlatmak isterim izin verirseniz. Şunu söyleyeyim bakın. Hamas dediğimiz bir yapı bir terör organizasyonu değil. İsrail bunu terörist bir organizasyon olarak görmesi bunun terör organizasyonu anlamına gelmiyor. Seçimlere giren meşru Birleşmiş Milletler tarafından da tanınan bir örgüt bu. Bu örgüt bir terör örgütü değil. Siyasi bir oluşumdan bahsediyoruz. Ve kendi halkını korumak için örgütlenmiş olan bir yapıdan bahsediyoruz. Siyasi bir yapıdan bahsediyoruz. Şimdi biraz önce hocam bahsettiği düşünün bir insanın %80 uzuvlarını kullanamayan tekerlekli bir sandalyedeki bir insanı roketle vurup öldürebilecek kadar gözü dönmüş olan bir devletten bahsediyoruz. Tamamıyla bir terörist yapıdan bahsediyoruz. Ama asıl olan konuşulması gereken şey şu. Bakınız İsmail Haniye kendi halkının ve kendi insanların haklarının dünyadaki demokratik gerekçeleriyle savunmaya çalışan ve seçime girip seçimi aldıktan sonra seçim hakkını verilmeyen bir yapıdan bahsediyoruz Kaan Bey. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. 2006 yılından sonra yapılan seçimde Hamas %60'ın üzerinde bir başarı sağlamış ve oradaki milletvekilleri de birçoğu da hala İsrail hapishanelerinde zulüm ve işkence altındadırlar. Ve dünyanın istemiş olduğu şey demokrasi, özgürlük, insan hakları ve demokrasinin en temel kurallarından bir tanesi seçim. Bunu bile tahammül edemeyen bir yapı var. İsmail Haniye canlı yayındayken çocuklarının, kızlarının, gelinlerinin ve torunlarının öldürüldüğüne şahit olmuş bir adam. Ve bu acıyı yaşarken programını kesmemiş, Filistin halkının haklı davasını anlatabilmek için devam etmiş bir adam. Bunu hepimiz canlı yayınlarda gördük. Aslında katledilen insanlık vicdanı. Bugün dünyanın dört bir tarafından insanlık vicdanı ayağa kalkmışken onun lideri olan İsmail Haniye'nin alçakça katledilmesinin önemli bir nedeni var. Özellikle İsrail terör devletinin İran'da yapmasının. Bakın uluslararası anlamda Kaan Bey şöyle bir şey var uluslararası hukukta. Eğer bırakınız normal bir devlet büyüğünü, normal siyasi bir büyüğü
turist olarak bir yere gitseniz bile aldığınız vizenin karşılığı şudur. Ben sizi buraya davet ediyorum. Evet, buraya girebilirsiniz. Sizin mal, can ve namus güvencenizi bu devlet sağlayacak demektir. Vizenin karşılığı bu. Şimdi siz kendinizin mal, can ve namus güvenliğinizi sağlayacak olan hem de politik olarak gitmiş, politik pasaportla gitmiş olan, diplomatik pasaportla gitmiş olan bir kişinin korunamaması bu İran'ın için çok büyük bir ayıp ve çok büyük bir kayıp. Dolayısıyla bu cinayet işlenirken her tarafta bitmiş olan bir İsrail terör devletinden bahsediyoruz. Şöyle bir şey var Kaan Bey, biliyorsunuz ki 7 Ekim'den itibaren bütün dünyada tabiri caizse karizması bitmiş olan ve tartışılan bir İsrail terör devleti, istihbarat örgütü, aynı zamanda bunların askeri yetkilileri vardı. Şimdi bu olaylarla birlikte ben İsrail terör devletinin bunu tek başına, Mossad'ın tek başına yaptığını düşünmüyorum. Bunun en büyük yardımcılarından bir tanesinin CIA olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir hukukçu olarak burada elbette ki uluslararası anlamda önemli bir durum söz konusu ve bu kişinin burada katledilmesi mutlaka karşılığı hukuksal anlamda da sorgulanacak ve yargılanacak olan bir durum söz konusu. Ancak şunu söyleyeyim ben, burada İsmail Haniye gibi birisinin barış, kardeşlik ve Filistin halkının bir an önce feraha çıkması için inanılmaz gayretler sarf etti. Hatta hatırlarsanız İsrail'in bütün barış tekliflerini, kendi sunmuş oldukları teklifleri bile kabul ettiren bir yapısı vardı. Dolayısıyla insanlık vicdanı katledilirken dünyadan gelen tepkilere de baktığımızda bunun genel itibariyle yansımasını göreceğiz. Ancak şöyle bir şey var Kaan Bey. Maalesef burada özellikle İsrail terör devletinin yapmış olduğu işlemlerin neticesinde birçok özellikle Hamas'ın liderleri katlediliyor. Şimdi fütursuzca bir hareket yapıyor şu anda İsrail. İsrail bütün savaşı bölgeye yaymak istiyor. Tam da bu sırada Sayın Cumhurbaşkanımızın bir şeyi vardı, biliyorsunuz, söylemi vardı. Bu söylemde Türkiye yeteri kadar güçlü olursa bu konuyla alakalı aynen Karabağ'a girdiği gibi, Libya'ya girdiği gibi oraya da girebilir dedi. Ama buradaki bir savaş çığlığı veya savaş çığlıkanlığı değildi. Türkiye'nin güçlü olması gerektiğini, bölgede güçlü olduğu takdirde buradaki zulümlerin de biteceğinin altını çizdi. Şunu söyleyeyim bakın Kaan Bey. Türkiye burada etkin bir güç, yetkin bir güç. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Uluslararası Adalet Divanı İsrail terör devletinin yapmış olduğu özellikle soykırım, insanlığa karşı suçlarına yeni birisini daha eklemiştir. Bu da aynı şekilde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin konularından bir tanesi olacaktır. Ben İslam aleminin değil, insanlık aleminin, insanlık vicdanının başı sağ olsun diyorum Kaan Bey. Devam edeceğiz zaten ama biraz önce siz sınır ötesi suikastten bahsettiniz. Aslında bu ilk değil. Yani bilmiyorum, son olur mu? Tabii. Daha iyi bilirsiniz ama ilk değil. Hiç. Ve kabarık bir listeden bahsediyoruz. Yani evet. Şöyle, Evet, buyurun lütfen. Tunus'ta ilk 16 Nisan 1980'de El Fethi'nin ikinci ismi Halil El Vezir. 22 Ocak 1979'da Beyrut'ta yine El Fethi hareketinden olan Hasan Ali Selamet, 10 Nisan 1973 El Fethi Hareketi ve Filistin Kurtuluş Örgütü'nün önemli isimlerinden olan Muhammed Neccar, Kemal Advan ve Kemal Nasır. Yine Filistinli bir edebiyatçı 8 Haziran 1972 Gassan Kenfani. Bunlar tabii ki bu arada burada suikaste uğrayan bu isimler sınır ötesi olan noktalarda gerçekleştirilen İsrail tarafından suikastler. Beyrut'ta katledildi. 8 Aralık 1972'de Fransa'da Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Fransa temsilcisi olan Mahmut Hemşeri, 92 yılında 8 Haziran 1992'de Atıf Besisu Paris'te, 26 Ekim 1995'te tek nefeste okumak imkansız hocam. Yani bunun geçmişi var. Devamını dilerseniz siz getirin. Evet, şunu söyleyeyim. Bak, Şikaki. evet, şunu söylemeye çalışıyorum. Bütün baktığınız zaman, bu şekle baktığınız zaman İsrail'in tabii kimle yapacak bunu? Tabii istihbarat örgütü Mossad tarafından yapacak. Dış istihbarat olgusu olarak yapacak. Buna counter intelligence dediğimiz bir olgudur. Şimdi buraya baktığınız zaman Gazze gibi, Beyrut gibi dikkat edersen çok fazla ve Avrupa'da özellikle Fransa'nın bu konuda baş ettiğini görüyoruz. Yani işte Mahmut Hemşeri'nin öldürülmesi ve diğerlerinin. Ama şunun Tahran'da öldürülmesinde Mossad'ın bu işi tek başına yapabileceği olgusuna ben şahsi kanaatim olarak ifade ediyorum değildir. Bu tamamıyla Amerika Birleşik Devletleri, yani CIA tabanlı olarak ifade edeyim ve de bu konuda olması çok önemli. Niye?
Çünkü işte Haniye ki bu örgütün bir numarası. Yani tekrar söylüyorum, genel Lideri, sekreter Hamas konumunda bir numarası. Siyasi büro şefi diye, yani biraz askeri... Hamas lideri. Hamas'ın lideri. Doğrudan Birinci doğruya şey. Dikkat ederseniz zaten bütün Hamas'ın kurucuları ve liderlerinin hedefi alındı. Bunun politika aslında şuradan kaynaklanıyor. Yani hedef gözeterek öldürme siyaseti ve de bunu biz tekraren ifade edeyim. Bir illegal örgütü bitirebilmek için örgüt liderini öldür ve o örgüt dağılır mantalitesi üzere kurmuş. Ama yanlış. Tekrar söylüyorum. Yani Batı'nın bir türlü anlayamadığı konulardan bir tanesi bu. İran buna karşı çok ilginç strateji geliştirmiştir. Örgütleri hiç duyulmamış örgütler vasıtasıyla. Mesela birkaç tane not aldım, onu söyleyeyim size. Yani Şii milliyetçiliği ve direniş ruhu üzerinden örgütleri alana yaymak. Yani birçok örgüt var. Mesela hep sorarım ben şimdi. Suriye'de kaç tane illegal örgüt vardır? Herkes 3 tane 5 tane. Ben size söyleyeyim 1200 tane var. Yani ne yapıyorsunuz? Bu stratejiye karşı alanın yoğun, tabii bunlar arasında dayanışma var. Bakın hiç unutmayın. İster sağcı olsun, ister solcu olsun, örgütlerin birbirleri arasındaki dayanışmaları ben bizzat Beka Vadisi'nde gördüğüm için söylüyorum. Yani bunu birlikte olurlar. Yani bu olay, çok tekrar söylüyorum, çok önemli bir olay. Haniye'nin öldürülmesi safları sıklaştırır. İran'daki sadece İran'daki değil, İran'ın çünkü parçalama mesela ne vardır? Tebriz kökenli olarak Güney Azerbaycan Mukavemet Hareketi'nin lideri ki bütün bunlar Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru gitmişlerdir. Bu safları daha çok sıklaştırır, ayrıştırmaz. Onun önemli ifade ediyor. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum, yanlış olabilir ama özellikle İslami Cihad'ın gelişmesiyle ardından tabii ki Hamas'ın ortaya çıkmasıyla, Gazze'de etkinliğini arttırmasıyla bölgede İsrail tarafından gerçekleştirilen sınır ötesi suikastler noktasında da bir hedef değiştirme olduğunu gördünüz mü? Yani bakın şudur, bir demin şunu söylemeye çalışıyorum. İsmi duyulmamış yeni örgüt kurmak suretiyle yeni sorumluluklardan kaçınma gider. Yani bu özellikle velayeti fakih kurumunu ya da ahun sisteminin İran'da bu stratejiyi benimsemişlerdir. Bakın burada konuşmamız gereken konu stratejiyi ortaya koymaktır. Onun için çok fazla, mesela duydunuz mu, mesela söyleyeyim, Usbet-us Sairin, Arap Genel İşçiler Birliği. Bu çok yaygındır. Çok değişik örgütler ama çok önemlidir. Ne yapmıştır? Amerika Birleşik Devletleri de tabii şimdi şu anda 2 tane bütün üslerde toplamışlardır. Küçük küçük üslerde artık Amerika Birleşik Devletleri etkinliği yoktur. Yapamazsınız yani. Amerika Birleşik Devletleri de karşı koyma refleksini harekete geçirecektir. Bunu söylüyor. Yani bu son olarak şunu söyleyeyim, herhalde bir başka şeye gideceksiniz. Şunu söyleyeyim, bu Tahran'da sabit bir tesise yapılan hareket için bir uçakla yapılmıştır demek yanlıştır. Füzeyle demek biraz muhataralıdır ama bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi örgüt sistematiği içinde devşirdiği kişiler tarafından yapılmış olacağını çok güçlendiriyor. Sabit bir ev bombalanması.